Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi, welcome back to my video vlog. Eh, Kebetulan hari ini aku ditemenin sama anak aku, Zahra Ramadhani, anak aku yang kedua. Tapi baru aja bobo guys. Aku hari ini mau sharing sedikit tentang pengalaman aku jadi ibu kedua kalinya. Karena ini anak aku yang kedua, ya kan, baru lahir tahun kemarin di bulan November. Dan anak aku yang pertama itu usianya udah SMP kelas 2. Jadi antara anak aku yang pertama sama yang kedua itu lumayan jauh jarak usianya gitu, sekitar 13 sampai 14 tahunan gitu. Dan sama-sama lahir dengan cara sesar, dan alhamdulillahnya aku masih bisa ngasih ASI antara anak aku yang pertama sama yang kedua ini gitu. Aku pengen sharing sedikit gitu ya, cerita dikit. Kemarin anak aku Zahra ini ngalamin batuk pilek. Udah 4 harinya sekarang ya gitu. Dan sempat riwah juga sih. Kenapa? Karena sepengalaman aku dulu waktu anak aku yang pertama sih di usia, sekarang anak aku yang kedua ini usianya 4 bulan gitu. Jadi anak aku yang pertama itu di usia 4 bulan nggak pernah bapil. Jadi kayaknya itu di atasnya itu gitu ya. Nah, kebetulan si Zahra ini, anak aku yang kedua ini, dia baru aja ngalamin bapil di usia 4 bulan gitu. Batuk pilek, cuman nggak sampai parah ya gitu. Alhamdulillahnya gitu. Jadi kemarin tuh aku sempat bingung juga nih, sharing-sharing juga, tanya-tanya juga, bisa nggak usia bayi 4 bulan itu mengkonsumsi obat untuk meredakan bapilnya gitu. Ada beberapa pendapat juga sih yang sebenarnya jangan gitu ya, jangan mengkonsumsi obat dulu untuk usia masih bayi ya kan, karena masih kecil juga. Tapi kemarin aku putuskan untuk pergi ke bidan karena melihat kondisinya si Zahra juga masih belum reda bapilnya, jadi aku kasihan gitu. Akhirnya sama bu bidannya itu dikasih obat gitu loh guys. Maaf ya, ini mungkin pencahayaannya agak kurang baik sedikit karena ini pencahayaan alami dari luar. Jadi dikasih obat gitu, tapi sebenarnya sih tablet gitu, tapi dialusin gitu. Jadi diracik sendiri sama si bu bidan gitu obatnya. Jadi kelihatannya tuh kayak puyer gitu. Jadi dikasih beberapa bungkus untuk sekitar 4 harian gitulah gitu. Jadi diminum pagi, siang, dan malam. Jadi rutin gitu guys. Dan alhamdulillahnya sih batuk anak aku itu mulai mereda, walaupun memang ada sisa dahak ya yang masih belum keluar, karena di usia 4 bulan bayi itu kan masih belum bisa mengeluarkan lendir ataupun dahaknya sendiri gitu, nggak kayak kita juga kan. Kalau kita kan udah dikeluarin sendiri kan juga bisa gitu, tapi kan kalau usia masih bayi kan masih belum bisa. Jadi sebenarnya sih butuh alat bantu gitu kan. Ada sih semacam alat bantu gitu, semacam kayak pipet gitu yang bisa ngeluarin dahaknya si kecil gitu. Tapi aku masih belum nyoba karena aku belum tahu caranya guys gitu, cara menggunakan alat bantu tersebut. Jadi akhirnya aku pergi ke bidan, solusinya gitu. Dikasihlah tuh obat ya kan untuk membantu meredakan bapilnya, dan alhamdulillah sih ada hasilnya sih gitu, walaupun sekarang masih ada sisa sedikit batuknya itu, tapi nggak intens banget sih. Jadi dia masih bisa tidur, masih bisa main juga gitu ya kan sehari-harinya gitu. Dia nggak begitu rewel sih anaknya gitu, alhamdulillah. Mungkin ibu-ibu di rumah juga pasti riwah ya kalau misalkan anak bayi ibu tuh ngalamin yang namanya bapil, ya kan, batuk pilek. Apalagi sampai anak-anak kita itu nggak bisa tidur nyenyak gitu kan, karena
tersumbatnya aliran nafas mereka, udara yang masuk ke dalam gitu karena, ada lendir atau ada dahak yang tertinggal di hidung masih belum cair gitu kan sampai ke tenggorokan, jadi bawaannya kan juga nggak enak gitu. Sepengalaman aku gitu yang kemarin sempet riwahnya itu ya moga aja sembuh gitu. Soalnya kan di usia seperti ini kan masih rentan banget gitu. Anak aku yang pertama sih di usia segini, usia 4 bulan itu belum pernah ngalamin bapil ya, kayaknya tuh di atasnya itu ya, di atasnya usia 4 bulan itu guys, eee, yang ngalamin panas, ya kan. Biasanya kalau mau pinter apa gitu kan kata orang tua dulu tuh, panas badannya, nggak enak badannya gitu. Sedangkan di usia 4 bulan itu anak aku yang pertama, Dava, itu, belum belum apa ya, belum pernah ngalamin bapil gitu, beda sama adiknya. Kalau adiknya, ini ngalamin bapil gitu. Selain itu juga aku, eee, makein dia itu minyak esensial. Minyak esensialnya tuh yang kayak gini. Ini dia, aku pakai ini guys, nih Cesa. Kebetulan juga ini tuh recommended juga sih dari temen aku gitu yang ngasih tahu kalau, anak usia masih bayi itu alangkah lebih baiknya juga dikasih ini gitu. Nih guys, aku spill ya, Cesa. Di apotik, di online-online shop juga ini banyak banget terjual dan harganya juga alhamdulillah terjangkau. Aku pilih yang biru karena ini tuh, eee, buat bapil anak-anak yang lagi mengalami batuk pilek. Sebenarnya ada berapa varian ya, aku lupa sih, ada yang merah, kuning, hijau juga, dan aku pilih yang ini karena ini untuk bapil gitu. Jadi tinggal dioperasikan aja di area-area tertentu gitu, kayak, di sekitar lehernya gitu untuk meredakan batuknya juga, terus dekat ini di apa, di sini antara keningnya itu. Dengan cara yang hati-hati juga, jadi biar nggak sampai kena ke matanya gitu guys. Nah kayak gini, ya aku pakai ini, pakai Cesa, namanya Cesa Happy Nose ya, essential oil. Ini banyak banget dijual di apotik, terus di toko-toko perlengkapan bayi juga atau di online shop juga, banyak banget dan harganya tuh terjangkau banget guys. Mungkin itu dulu ya yang bisa aku sharing, buat kalian dan khususnya untuk para ibu-ibu yang punya anak baby, yang masih bayi juga kebetulan lagi bapil atau lagi nggak enak badan. Semoga video ini bermanfaat dan di lain waktu, eee, aku akan sharing video vlog selanjutnya. Oke guys, terima kasih. Assalamualaikum.